pinggir-pinggir ya. Lahan itu sudah hebat. Nanti kita tinggal sementara masih negosiasi lagi supaya yang 30% ini bisa dibebaskan juga. Nah yang sudah bebas ini bisnisnya sudah mulai bangun. Jalan sudah mulai bangun. Iya, karena dia yang masih Fenomena suara mirip trompet kerap kali terdengar di sejumlah negara. Banyak warga yang kebetulan menangkap peristiwa tersebut merekamnya dan mengunggah ke situs jejaring sosial. Menurut Badan Antariksa Amerika Serikat, dari sudut ilmiah, kebisingan suara tersebut datang dari planet bumi sendiri. Mereka menggambarkan fenomena tersebut seperti suara latar di acara musik. Fenomena emisi suara tersebut sebenarnya sering kali terjadi, namun jarang disadari oleh manusia. Mengutip laporan berita Union Tribune San Diego, para ilmuwan mengatakan suara tersebut bisa berasal dari bencana alam seperti gempa bumi, gelombang air pasang, sampai ledakan gas metana. Sementara peneliti dari US Geological Survey mengatakan gempa bumi kecil di bawah permukaan bumi bisa memancarkan suara yang berasal dari pecahan kerak bumi. Teori lain menyebutkan suara bisa berasal dari pengaruh dari lini daya listrik, radiasi elektromagnetik, tekanan tinggi gas hingga jalur komunikasi perangkat nirkabel.